Jadi buat teman-teman yang penasaran, silakan lihat terus YouTube kami ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jadi sebelum kita nonton motorpiknya, kita mau makan dulu di salah satu kafe di Payakumbuh biar kita kuat lah nontonnya, kan nanti kan pasti panas ya. Nah, kita makan dulu ya. Kita udah selesai makannya. Gimana bang? Udah kenyang belum? Udah ya. Nih udah habis nih. Maaf. Terus sebentar lagi kita mau langsung otw ke Sawalunto untuk melihat acara motor
udah plus track ya tak awal awal aja kayak gitu.